Eta e Kannadig Plouider, Kannadig Plouider eo ar vuhez kristen, Kapusined. Met n'eus nemet ar bajenn gentañ, bloavezh, voilà, Kannadig Treglonou, Kannadig Plouider zo ar vuhez kristen. Voilà. Setu, hag en deus graet an dra-se, en deus klasket. Setu, just evit echuiñ. Non, non, mais ben, just peogwir eo. E, hag e, me, Feiz ha Breizh a rie kement-all. Feiz ha Breizh, Sant-Egoneg, lakaomp, a oa Feiz ha Breizh, hein, ar c'hannadig. Voilà. Euh, Plouzane a oa ivez, hein, a oa Feiz ha Breizh. Hag e pa 'neus gwelet ar gapusined, c'hoant ganto ober euh, penaos euh, aze, hag ouzhpenn, me marteze Goulc'han a c'hello lavaret din an dra-se, hag ez eus bet sur a-walc'h Beleien Plougerne doa goulennet digant ar vuhez kristen kemer da gannadig ar vuhez kristen. Hag eo aet fuloret neuze an aotrou Perrot peogwir e oa bet hag en doa labouret hag e hag en doa skrivet d'an tad Eugène Vous, vous venez, vous, vous vous en doutez, vous venez de me déclarer la guerre. En effet, j'ai appris tout récemment que vous venez, que vous allez lancer Kannadig Plouguerné. Or, ce Kannadig existait depuis longtemps et s'appelait Feiz ha Breizh. Setu, hag e, e bon, la rin ket tout e lâre, cela m'écœure, mais je n'ai pas l'intention de céder sans un essai de résistance. Le terrain que le Feiz ha Breizh occupait à Plouguerneau bien des années avant que je n'y laisse n'y sois nommé, bon blablabla. Setu, hag e, e klaske e oa, hag e lavare ha tad Medar, me koll a ree tachenn, hein, penaos a Feiz ha Breizh ouzhpenn an dra-se, du park an eskob, faote ket dezhañ. Faote ket dezhañ penaos klevet kaozeal deus Feiz ha Breizh. Hag eo en deus bet poan kenañ. Hag eo me e lavare din, me pa welen anezhañ e Skrignag, e lavare din Bon, 'peus graet nemet ar pezh en deus graet ar goukoug, ha mont d'ober o neizh, war un neizh a zo bet graet gant ar re all. Me, memes tra, n'oa ganin-me, en oa joa ouzhin pa wele ac'hanon. Voilà. Un dra zo, 'meus ket lavaret deoc'h, hein, ar pezh a oa ivez, lavaret ar pezh a vez kavet 'barzh ar brezhoneg. Hag e-barzh pajennoù ha pajennoù hein, e ar vuhez kristen e oa met pajennoù. Mammoù, deskit brezhoneg d'ho bugale, deskit brezhoneg d'ho bugale. Hag e rie brezel neuze hein, d'ar re a groge da gaozeal galleg ha galleg fall. Hag e oa alies sinet gwir-bater. A oa tad Ménard a lavare penaos pa veze galleg saout adarre hein hag e hag ur wech unan bennak oa aet hein d'al lez-varn d'ar ti ar banner ar barner hag e klaske distripañ hein ar c'hudennoù 'noa gant e amezog hein hag e egile ar barner a penaos a c'hoarzhe hag e fin an adarre me aotrou barner ur wech eo deoc'h c'hoarzhin d'an nebeutañ an hini a zo bet dirazoc'h A ouie ur ger gallek, c'hwi n'oc'h ket kap zoken da gaozeal ur ger, un hanter-ger brezhonek. Hag heñvel evit ar barner e lavare pep den amañ e karg e Breizh hag e Breizh-Izel a rank gouzout brezhoneg. Hag e lavare istor hein, pa oa bet koñfirmasion e Douarnenez, bon, koñfirmasion e tu an eskob, hein, war e, gant e, gant e zilhad Pantekost, giz ma lâre, voilà, gant e hag e ba vugale a voused ne vez n'o doa ket gwelet hein, tamm ebet hag er vugale a lavare eh sell e dok, sell e dok da, sell e dok. Hag egile a, a dremene dirazo aze hag en ur savont a lavaret ya Ne gomzan ket oi. Me kompren em eus ar vugale pa lavaren sell e dok. Kompren em eus ar pezh e lavaren en o yezh e lavaren Benedictus qui veni nomine. Digemer mat, aotrou 'n eskob, hag e lavare tad Medar, paourkaezh eskob, eñ 'oar ket zoken ur ger brezhoneg. Setu.